Awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ ve awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu teˇ nyi taw htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ shaˍ. Awˉ lawˉ peuˬ teˇ taw, Maꞈhtehˍ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 6, kaˇ naˉ ehˉ 26. Mvuhˇ hpe lo ponˬ toˇ ve ngaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi-oˆ. Yawˇ hui lehˬ caˬ maˇ ti, caˬ maˇ g'euꞈ leh caˬ cuˇ yiˍ awˬ hk'aw lo caˬ shiˍ maˇ pfuhˇ keu. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve Awˬ pa lehˬ, yawˇ hui htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ ngaˆ oˇ ve teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve maˇ heˆ laˇ. Nyi taw teˇ taw, Maꞈhtehˍ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 6, kaˇ naˉ ehˉ 33. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca-oˆ. Chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htawˇ yawˇ nawˬ hui htaꞈ htehˍ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi Liꞈ hpu taw chi htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn lonˉ ma kaꞈ, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve taˇ cawˬ piˇ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 6, kaˇ naˉ ehˉ 25 te leh 34 awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ lawn chi lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, chaw awˬ moˍ lonˉ htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ g'aˇ piˇ taˉ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve maˇ g'a cawˬ tuˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ awˉ lawˉ ca tuˬ awˬ pon maˍ taˉ laˇ ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve teˇ g'aˇ le le lehˬ le, ngaˬ hui chi beuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui laiˉ hk'oˆ lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ mawˬ chehˇ ve yoˬ le. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ piˇ ve htaꞈ pa taw, yehˬ teˇ hpaˍ paˆ-e ve, chaw teˇ hpaˍ suh ve le. Miˬ hiˆ ve htaꞈ pa taw, chaw laiˉ g'aˇ suh ve, yehˬ teˇ hpaˍ luˬ k'ai ve le. Chi hk'a shuˍ, maꞈ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw g'a hpaw toˇ chehˇ ve, dawˇ haˍ dawˇ teuꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ kuiˬ ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇmiˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ daꞈ le. Hk'e k'o, hpu shi ca kuiˬ hpawˇ maˇ k'oˆ, g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma maˇ k'oˆ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ le, a shu yawˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon maˇ k'oˆ, coˇ caˇ leh dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ haˍ tuˬ cawˬ la ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, Liꞈ hpu tawˇ chi lehˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpfuhˇ g'a mawˬ htawˇ, taˇ dawˇ hkiˉ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ tehꞈ k'oˆ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi awˬ lawn ehˉ nyiˇ shehˆ taw htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. Awˉ lawˉ puiˉ teˇ maˬ lehˬ, dawˇ hkiˉ dawˇ haˍ ve taˇ cawˬ piˇ k'oˆ leh teh taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi chaw yaˇ awˬ dawˇ hkiˉ puiˉ jaˇ ve yoˬ le. Dawˇ hkiˉ ve awˬ ceuˬ cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui peuˬ taˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ nyi ve, hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ hpehꞈ sheˍ kaꞈ dawˇ nyi leh hkiˉ ve, dawˇ haˍ ve, kawˆ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ pon uiˍ la mvuh la kuiˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, tawˍ tsuhˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la g'a ve yoˬ tehꞈ, liꞈ k'oˉ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve yoˬ le. Nawˬ hui taˇ dawˇ haˍ. G'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˉ lawˉ peuˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh dawˇ hkiˉ dawˇ haˍ ve chi yuˬ baˬ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi leh ngaˬ hui dawˇ haˍ ve maˇ k'oˆ, hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ haˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpanˍ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hpehꞈ k'ai tuˬ ve kaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw, dawˇ haˍ tuˬ maˇ loˍ le. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ te hpanˍ laˇ htaˇ le, ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ le awˬ kaˍ awˬ nu hpanˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ teh jaˇ ve yoˬ. Yawˇ haꞈ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui htaꞈ teꞈ ve co ha piˇ laˇ taˍ ve htaꞈ pa taw yoˬ le. To nuˇ to shaˆ ngaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ce, yawˇ hui lehˬ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi le le g'a caˇ g'a dawˬ chehˇ ve k'oˆ leh maˍ laˇ taˍ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˇ ehˉ teˇ hpaˍ to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve ngaˬ hui chaw yaˇ ve teꞈ ve co ha G'uiˬsha te hpanˍ htaˇ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka nehˉ 7 awˬ hk'aw lo kaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui htaꞈ peꞈ ve co ha piˇ laˇ ve chi lehˬ, yawˇ awˬ hpfuhˇ teh jaˇ ve yoˬ le. Chaw yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ hk'e, ngaˬ ehˉ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ teh ve chaw yaˇ lehˬ le, yawˇ leuˉ leh caˍ la tawˍ la chehˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'e, ngaˬ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ te leh, g'a caˇ g'a dawˬ ve ngaˬ hui kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ te leh G'uiˬsha caˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, chi hk'e te chehˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve maˇ heˆ le. K'oˆ gaˇ ve awˬ, ngaˬ ehˉ teˇ hpaˍ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Yawˇ teˇ nyi le g'a caˇ g'a dawˬ chehˇ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve ngaˬ hui puiˉ ve hpehꞈ ve, ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ, ngaˬ hui te chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi ma hpfuhˇ leh hk'a dehꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ngaˬ hui te ve awˬ hk'aˇ nawˉ lo awˬ bon naꞈ laˇ leh, caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a hkanˍ caˇ ve yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpfuhˇ htawˇ le, dawˇ hkiˉ ve dawˇ haˍ ve kawˆ ve teˇ ceuˬ taˇ cawˬ piˇ le. Ngaˬ hui awˬ chawˇ teˇ g'aˇ kaꞈ hkiˉ puiˉ jaˇ le, dawˇ haˍ puiˉ jaˇ. Teˇ ceuˬ ceuˬ te a yoˬ te k'o, maˇ hpehꞈ la hehˉ, taˇ te a sheˍ. Chi hk'e le ve, chi hk'e ve chaw ngaˬ hui te cawˇ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon maˇ g'a e la ve naˉ nyi g'a k'oˆ k'o, te kuiˬ te cawˇ ve aꞈ maˇ te haˆ ve k'o hk'e, ngaˬ hui lehˬ uiˍ la mvuh la kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ nuˇ k'ai puiˉ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, dawˇ hkiˉ ve dawˇ haˍ ve chi kawˆ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui hk'aw lo maˇ g'a cawˬ tuˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ awˬ to kaꞈ hkiˉ puiˉ ve nyi ma cawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw hkiˉ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi g'a yuˬ mehˉ piˇ ve yoˬ le. Te kuiˬ te cawˇ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a shaꞈ teꞈ tuˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ ngaˬ hui ve a shu yawˇ ve nyi ma htaꞈ g'a gu ve yoˬ le. Kawˆ ve hkiˉ ve dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui yuˬ baˬ leh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh yawˇ htaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi aꞈ piˇ k'oˆ leh teh taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lehˬ le, ngaˬ hui k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te ve k'o, G'uiˬsha awˬ bon g'a hkanˍ caˇ ve yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh, ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ le. Ngaˬ hui bon lawˬ ve, yawˇ a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ loˍ ve. Hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ to kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha a loˍ leh hk'a cawˇ-e a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ loˍ ve le. Yawˇ geh lo bon lawˬ ve, yawˇ a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, yawˇ a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ kanˉ te kuiˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve yoˬ le. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le dawˇ nyi tuˬ loˍ ve le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te chehˇ ve le le. Hpu shi mawˇ jeˬ laˇ maˇ heˆ leh, aˉ yaˇ laˇ, kanˇ paˆ laˇ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ te ve lehˬ, g'aˇ nuˇ kuiˬ hpehꞈ k'ai puiˉ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve lehˬ, ngaˬ hui g'a te k'ai ve teˇ ceuˬ le le, G'uiˬsha ve awˬ bon g'a ve yoˬ tehꞈ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca-oˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ g'a mawˬ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'awꞈ k'oꞈ e leh nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui htaꞈ ca shiˍ la tuˬ yoˬ, nawˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ pon ca gu tuˬ yoˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ taˆ k'oꞈ e ve htaꞈ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ chiˇ nyi ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lehˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo cawˬ ve kaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lehˬ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ g'a ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh G'uiˬsha a loˍ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui nyi ma hk'aw lo gawˬ leh g'a chehˇ ve kaꞈ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve hk'a shuˍ, dawˇ sha ha lehˬ ve chi teˇ maˬ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te tuˬ lehˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˉ laˇ ve tawˇ hkawˇ, taˇ dawˇ haˍ k'oˆ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hpfuhˇ g'a mawˬ ve g'a hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ, ngaˬ hui dawˇ haˍ tuˬ maˇ loˍ, dawˇ hkiˉ tuˬ maˇ loˍ, kawˆ tuˬ maˇ loˍ le. G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, Dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ cawˬ piˇ tehꞈ teh taˍ ve. Dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le heuˆ gaˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le g'aꞈ dawˇ sha gaˇ sha ve, nyi ma sha ve, ha lehˬ ve k'oˆ ve g'aꞈ ca chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo g'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw ceh tiˉ ngaˬ hui g'a ve yoˬ le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve 14, ka naˆ 27 awˬ hk'aw lo, Dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ teh taˉ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ yaˇ hui piˇ ve hk'e ngaˬ nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Nawˬ hui ve nyi ma taˇ dawˇ haˍ gaˇ haˍ, kawˆ ve nyi ma kaꞈ taˇ cawˬ piˇ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui ve nyi ma dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve hk'e le g'a hkanˍ caˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a peuˬ ve chaw ceh tiˉ g'a loꞈ e ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ maˍ laˇ taˍ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ ve ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh, dawˇ sha gaˇ sha ve nyi ma sha ve ha lehˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ pa taw ngaˬ hui chi hk'e le ve awˬ bon g'a hkanˍ caˇ ve yoˬ le. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˆ ve 4, ka naˆ ehˉ 6 te leh 7 awˬ hk'aw lo, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ awˬ lawn htaꞈ maˇ k'oˆ taˇ dawˇ hkiˉ. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo nawˬ hui bon lawˬ ve, lawˬ hkawˉ ve leh chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui hk'a lawˬ gaˇ ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, G'uiˬsha lo laˬ ve chaw yaˇ hui ca dawˇ maˇ g'a ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ lehˬ, nawˬ hui ve nyi ma leh nawˬ hui ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ la tuˬ yoˬ tehꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve kawˆ ve maˇ cawˬ leh, dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ awˬ pon taˇ dawˇ haˍ taˇ dawˇ hkiˉ k'oˆ ve, hk'e k'o, yawˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ tehꞈ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve k'o, ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve k'oˆ ve Liꞈ hpu taw awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Dawˇ haˍ ve dawˇ hkiˉ ve awˬ ceuˬ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na dawˇ sha gaˇ sha ve htaꞈ mehˉ tcuh piˇ lawˬ g'a ve yoˬ ceˇ. Hk'e htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui dawˇ sha gaˇ sha ve cawˬ tuˬ awˬ pon chi awˬ hk'e dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a cawˬ piˇ le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, ka naˉ 25, 34 awˬ hk'aw lo lehˬ, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve Liꞈ hpu taw chi teˇ taw lehˬ, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve awˬ yanˇ htaˇ, haˍ kuiˬ hk'aˬ ma g'a hpfuhˇ htawˇ dawˇ hkiˉ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ leh, yuˬ baˬ leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ leh yawˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve chaw htaꞈ G'uiˬsha lehˬ awˬ bon naꞈ piˇ ve yoˬ. Maˇ mawˬ g'a ve G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui paˇ lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui te caˇ hk'a caˇ ve ngaˬ hui te ve awˬ ceuˬ kanˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, maˇ mawˬ g'a ve awˬ bon laꞈ shawnˍ G'uiˬsha piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw dawˇ haˍ tuˬ maˇ loˍ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ baˬ leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw lo g'a hkanˍ caˇ leh ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ hpeuꞈ maˍ daꞈ leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui ve laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ hkiˉ ve dawˇ haˍ ve htaꞈ yuˬ baˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ canˇ chehˇ ehˉ teˇ maˬ htaꞈ, Liꞈ hpu taw ehˉ teˇ maˬ htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo g'a yuˬ shaˍ. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ ehˉ 7. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ ehˉ 7. G'uiˬsha nawˬ hui awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve pa taw, nawˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve k'o, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Miˬguiˬ mvuhˇ naw ma htaꞈ te hpanˍ ve ngaˬ hui ve g'aˇ va kuiˬ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ maˇ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ, dawˇ haˍ ve dawˇ hkiˉ ve cawˬ puiˉ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'a cawˬ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui g'a na g'a shiˍ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ yaꞈ nyi taˍ leh ngaˬ hui ve dawˇ hkiˉ dawˇ haˍ ve kawˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ baˬ leh, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve awˬ hk'aw lo, nawˬ geh lo laˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a hkanˍ caˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ teˇ g'aˇ tiˉ ve Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˍ hawˉ lo chiˇ aꞈ leh lawˬ ve yoˬ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ.